なひとときを夢だったダンスはいかがでしょう。この素晴らしい技術みんな芸術的で素晴らしいわ。でもね、古めかしくって退屈なの。アドベンチャーランドにはやっぱりこれね。さあ、素敵なショーのスタート。まずはじめはダンス。
personas desnudas danza porque quieren recordar decir música pero皆様にお知らせいたします。お楽しみいただいておりますミニオミニですが、先ほどからの強風によりこれ以上ショーを続けることができなくなってしまいました。残念ですがここで中止とさせていただきます。また皆様にはこのステージでお会いできることをミニーをはじめシアターオールズのキャスト一同楽しみにしております。この後も東京ディズニーランドでごゆっくりお楽しみください。Ladies and gentlemen, we're very sorry, but due to strong wind conditions, we will have to cancel the remainder of our performance. Minnie and all of us here at Theatre Orleans do hope to see you again very soon, but until then, please enjoy the rest of your stay at Tokyo Disneyland. ありがとうございました。